Selamat siang, selamat malam, selamat sore, selamat pagi, selamat apapun itu ya. Mulai dengan saya Kolista BRD yang punya channel Kolista BRD. Apa kabar semuanya? Mari diolah guys. Arek-arek mulai bergeliat. Nah ini termasuk ini. Termasuk madu sak kilo 2.000. Nyambut gawe kakek PR. Ya apa PR? PR tok. Ayo, sak posoan ngapan lo PR tok, mek keturun ya. Gak sak posoan ndelok utangan mari riyo golek PR tok. Ngono ya. Lagi termasuk Bapak Angsori. Ya apa? Heran. Wis oleh heran kabeh mau. Durung ya? Oh, durung di kota Lalat.